Sea, bhur gcéad fáilte ar ais arís go Semple FBD anseo i nDurlas Éile agus muid réidh don dara babhta ceathrú ceannais. Bhí bua ag Luimneach ar Chontae an Chláir níos luaithe, 2-16 le 0-13 agus anois Cill Chainnigh agus Corcaigh a bheas in aghaidh a chéile agus muid ag súil le coimhlint an-spéisiúil anseo. Bhí bua ag Corcaigh an tseachtain seo caite ar Loch Garman, 2-8 le 2-15 chun teacht chomh fada seo maidir le Cill Chainnigh. Chaill siadsan cluiche ceannais eipiceach Laighean seachtain is an Luan seo caite tar éis coimhlint den scoth ar fad. Breathnaíonn muid anois ar na foirne, breathnaíonn muid ar fhoireann Chill Chainnigh i dtosach. Eoghan O'Gorman ag leanacht leis sa gcúl, líne lánchúil, Michael Meaney, Sean Cavanagh agus Brian Corcoran ansin, Paddy Grace, Jack Tracy, captaen na foirne, is Oliver Phelan. Lár na páirce, Jack Bolger agus Matthew Carr. Na leath-thosaithe, fear go bhfuil go leor leor cainte faoi agus é sin tuillte aige, sin é Joe Dowling, Conor O'Neill, Pembroke agus ansin Jamie Walsh sa líne thosach, Rory Power, fear a bhí an-mhaith i gcluiche ceannais Laighean sin. Brian Walsh, uimhir 14, agus Liam Corcoran, geansaí uimhir 15, sin foireann Chill Chainnigh. Breathnaíonn muid anois ar fhoireann Chorcaí agus Corcaigh ar ais anseo, mar a deirim, bhí bua acu ar Loch Garman an tseachtain seo caite. Marty Walsh sa gcúl, líne lánchúil Jack Betterbury, Finn Cahill agus Nathan Coffey. Na leathchúlaithe, Eoin Considine, Dave Nolan agus Ger Kingston. Lár na páirce, Alfie Hennessy agus Stephen McHugh. Na leath-thosaithe, Cormac Murphy, Sean Riordan agus Ryan Cagney. Istigh sa líne thosach, Callum Coffey, Bobby Power agus Sam McCarthy, Bobby Power Sam McCarthy éifeachtach ansin má théann dóthain seilbhe isteach ina dtreo. Bhuel, tá rudaí ag dul go maith do Chorcaigh mar is eol dúinn i ngrád na sinsear. A mhalairt iomlán atá fíor maidir le Cill Chainnigh, iadsan leagtha amach as Craobh na hÉireann i mí Bealtaine don gcéad uair le fada, fada, fada an lá agus d'fhéadfaidís glacadh le haon rud anseo agus maidir le Corcaigh, bhuel, tá an fhoireann shinsir i gcluiche ceannais na Mumhan an tseachtain seo chugainn. Agus iad ag tnúth go mór leis sin arís agus iad ag iarraidh an bearna sin, an bhearna dha bhliain is fiche a bhualadh ó bhuaigh siad Craobh na hÉireann, ar ndóigh, nuair a bhuaigh siad Craobh na hÉireann 2005 nuair a fuair siad an ceann is fearr ar iománaithe na Gaillimhe. Cúpla focal deireanach anseo anois ag na maoir le na foirne agus sula dtosaíonn an cluiche anseo beidh nóiméad ciúnais againn. Bhí nóiméad ciúnais againn níos luaithe agus i gcuimhne ar Bríd McKenna agus anois tá nóiméad ciúnais againn i gcuimhne ar Jim Tracey. Jim Tracey as Droichead Beinéid a fuair bás i rith na seachtaine agus fear é a bhuaigh 4 bhonn uile-Éireann lena chuid. Bhíodh sé ag imirt caitheamh geansaí uimhir 4 agus bhí sé so-aitheanta mar bhíodh bhí gruaig, cloigeann mór gruaige bán air agus b'é an captaen i 1967 nuair a fuair siad an ceann is fearr ar Thiobraid Árann agus d'imir sé a chuid iománaíochta club le Droichead Beinéid. Bhuaigh sé an babhta ceann deireanach 1967, 1969 nuair a bhuail siad Corcaigh, 1972 nuair a bhuail siad Corcaigh arís nuair a tháinig siad ar ais ón mbás ins an dara leath agus arís i 1974 nuair a fuair siad an ceann is fearr ar Luimneach. Sea, beannacht Dé le hanam Jim Tracey, bhuail mé leis ag an Hurling for Cancer i gCeatharlach samhradh seo caite. Fear deas ciúin agus laoch eile imithe ar shlí na fírinne. Anois beidh Amhrán na bhFiann againn anseo roimh an mbabhta ceathrú ceannais deireanach i gCraobh Mhionúr Athletic Ireland 2026. Sea, súil sciobtha ar an mbóthar a bhí acu go dtí seo. Cill Chainnigh, 5 cluiche imrithe, 2 cheann buaite, 3 cinn caillte, ina measc cluiche ceannais Laighean an tseachtain an Luan seo caite. Maidir le Corcaigh, tá 5 cluiche imrithe acu siúd, 3 cinn buaite, 2 cheann caillte acu siúd. Bhí bua acu ar Loch Garman an tseachtain seo caite, chríochnaigh siad go láidir ansin agus bhí bua acu 3 chúilín ar deireadh, 2, 18, 2, 15. Beidh na buaiteoirí anseo le Tiobraid Árann, an cluiche leathcheannais na hÉireann a bheas ar siúl coicís ó inniu nó coicís ó amárach, níl sé sin iomlán deimhnithe fós ach tá mé cinnte go mbeidh coimhlint spéisiúil anseo. Tá na coinníollacha thar barr anseo ar fad. Agus an fheadóg séidte ag an réiteoir, réiteoir an lae inniu James Judge as Maigh Eo. Is fear go bhfuil cluichí déanta aige i gcraobh faoi 20 Laighean chomh maith le cluiche ceannais sraithe Allianz Roinn 3. So an chéad seans ag Joe Dowling. Ach níl sí buailte go maith ag Joe, tá an ceann seo curtha amú aige. Agus chaill Cill Chainnigh roinnt mhaith seansanna in aghaidh na Gaillimhe nuair a d'fhéadfaidís an doras a bheith dúnta acu ar fad agus d'íoc siad as ar deireadh. Cinnte nach mbeidh siad ag iarraidh sin a dhéanamh anois, poc amach agus an seilbh faighte anseo ag Seán Riordan. Brú maith ansin ó leaids Chill Chainnigh, tá sí faighte ar ais ag Alfie Hennessy. Ó pas deas isteach sa spás anois agus tá sé ag Seán Riordan arís. Tá Riordan taobh istigh, tá seans aige ar scór. Cuireann sé an pas amach go dtí an lántosach, Bobby Power. Bobby Power, uillinn ghéar ag Bobby, Bobby tabhairt faoi, tá sí buailte ag Bobby agus tá sí buailte go deas ag Bobby Power. Chéad scór tar éis nóiméad amháin. Corcaigh chun cinn mar sin. Poc amach fada ansin ag Eoin O'Gorman. Amach an taobh eile na páirce. Bhí an lámh an-íseal sin ag an gCorcaíoch ach tá an seilbh faighte ar ais acu arís. Pléasc amach ansin, Ger Kingston. Buailte ar aghaidh chomh fada le Stephen McHugh. Stephen McHugh an-éifeachtach i gcluichí i gCraobh na Mumhan. Siad Cormac Murphy, Cormac Murphy á chur amach sa faighte anois ag Ryan Cagney. Cagney á bualadh isteach, ba cheart go mbeadh sé sin ag an gcúl báire. Agus tá sí ag an gcúl báire is í glanta amach ansin ag Eoin O'Gorman. Ceann mór fanacht thíos faoi sin tá leathchúlaí Chorcaí, Dave Nolan. Ach ní raibh an pas sin rómhaith ag Dave ach tá an seilbh fós acu. Tá faighte anois ag Ryan Cagney, Ryan Cagney tabhairt faoi, iarracht fhada ag Ryan Cagney, cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí sin go deas ag Ryan Cagney. Tús maith curtha ag Corcaigh le cúrsaí anseo. Scór breá ag Ryan Cagney. Dhá chúilín mar sin ag Corcaigh. Pé gaoth atá ag séideadh, beagáinín níos láidre sa gcluiche seo ná mar a bhí sa gcluiche roimh ré, cé go bhfuil sé meirbh go maith. Seilbh faighte ag Dowling. Ah, casta go hálainn ag Joe Dowling anois. Joe á bualadh ard. Cé bhfuil sí sin? Tá sí sin go hálainn ag Joe Dowling. Tá an fear seo cumasach agus thar a bheith cumasach. Seilbh ar ais ag Cill Chainnigh arís. Fear lár páirce, Jack Bolger. Agus iarracht Jack go deas thar an trasnán, tá siad cothrom den gcéad uair. Cóngarach don taobhlíne, fós istigh. Coinnithe ansin ag Alfie Hennessy. Agus an ceann sin blocáilte, beidh an poc sleasa ag Corcaigh. Slua beagáinín níos mó ach bhí timpiste, timpiste amuigh ar an mbóthar, teacht isteach ó Chorcaigh is b'fhéidir gur chuir sé sin moill ar roinnt daoine. Timpiste a d'fhéach dona go leor, caithfidh mé a rá, má tháinig mé thairis ach buíochas le Dia níor cailleadh aon duine ann. Seilbh faighte ar ais ag Cill Chainnigh ansin ach iad ag iarraidh pas gearr a bhualadh is an seilbh faighte ar ais ag Corcaigh. Ceann de na deacrachtaí atá ag Cill Chainnigh tá siad ag iarraidh an dá stíl a mheascadh lena chéile is níl siad in ann ceachtar acu a dhéanamh rómhaith. Jack Tracy ag teacht amach anseo anois. Jack an pas íseal buailte isteach aige. Joe Dowling ag iarraidh ardú lámh amháin ar an gcuma. Níl sé déanta ag Joe ar an iarracht seo. Agus a poc saor ag Corcaigh. Dave Nolan, fanacht taobh céanna na páirce, tá an ceann sin léite is ba cheart go mbeadh sí ag Seán Corcoran. Pas láimhe, gearrtha amach arís. Pas deas isteach sa lár, anois bhfuil sé sin ag an gcosantóir, tá sé faighte ag an gcosantóir. Cill Chainnigh ag teacht amach arís. Obair ansin déanta. Ach Corcaigh ag déanamh go maith. Brú a fháil ar ais. Seilbh a fháil ar ais, bhfuil an seilbh acu? Níl. Teacht amach ansin, Oliver Phelan agus poc saor gnóthaithe ag Oliver dona cuid. Ndáiríre, d'fhéadfá a rá go coinníollacha foirfe anseo, níl grian, níl gaoth, níl báisteach. Dada. Cheap mé go raibh fear Chill Chainnigh sonc ansin, Rory Power, ag iarraidh an ceann sin a ardú ach curtha amach. So beidh poc sleasa ag Cill Chainnigh. Is réidh chun an ceann seo a bhualadh. Jamie Walsh. Tá an t-am ag dul go deas. Briseadh síos, titeann imreoir, ní fhaca an réiteoir aon rud as bealach, tá sé cóngarach. Seilbh ar ais anois agus Corcaigh ag oibriú an sliotar amach, tá fear as Cill Chainnigh sínte ach coinneoidh muide leis an imirt. Tá an seilbh anseo anois ag Ger Kingston. Ceann íseal ag Kingston isteach agus poc saor eile gnóthaithe. Agus deis ag Corcaigh dul chun cinn. Sam McCarthy atá ag bualadh. Mac le Timmy as Caisleán Liatháin agus é curtha thar an trasnán ag Sam. Corcaigh ar ais chun cinn. 3-2 mar sin. Mar dúirt mé, Tiobraid Árann ag fanacht le na buaiteoirí. Seilbh faighte ar ais ag Cill Chainnigh arís. An ruathar ansin ag Paddy Grace agus í buailte go deas ag Paddy Grace, buailte thar an trasnán. Duine den triúr as Cumann Sheáin Locke as Callainn atá ag imirt. Agus iad cothrom don dara huair. Go trasna ansin Jack Tracy. Jack ag fanacht taobh céanna na páirce ach bhuel sin cosantóir le cois atá ag feidhmiú ag an dá fhoireann. Feicfidh sibh é seo tarlú minic go leor. Liathróid ag dul isteach agus cosantóir ag fanacht leis féin. An t-am seo Dave Nolan atá i gceist. Faighte anois ag Ger Kingston. Kingston ag bualadh iarracht chomh maith sin cé bhuafas an rás sin. Shíl mé go raibh an rás buaite ag an lánchúlaí ach tá seilbh faighte ar ais. Sam McCarthy, bhí an feall feicthe sin ag James Judge agus beidh an poc saor ach seo ceann deacair mar tá sé an-chóngarach don taobhlíne. Agus cé atá ag dul trasna an ceann seo a bhualadh? Beidh Bobby Power, sea Bobby Power atá ag dul trasna chun an ceann seo a bhualadh. Uillinn ghéar go maith. Thart ar 2 mhéadar taobh amuigh den líne 20 méadar agus 6, 7 méadar isteach ón taobhlíne, so níl sé seo éasca. Ach tá sí buailte go deas aige. An-iarracht. Dara scór ag Bobby Power mar sin. Corcaigh. Cothrom don tríú huair. Mo leithscéal Corcaigh chun cinn, ba cheart dom a rá. An dara huair. Anois réidh chun an ceann seo a bhualadh, Jack Bolger. Iarracht álainn trasna na páirce. Joe Dowling taobh den gcosantóir anois seo contúirt Joe Dowling ag breathnú ar a sprioc agus nuair a bhíonn Joe Dowling ag breathnú ar a sprioc níos minicí ná a chéile sin a tharlaíonn 's anois tá siad cothrom don tríú huair. Ceithre chúilín an taobh agus cheana féin é seo níos níos fearr ar bhealach ná bhí an chéad cluiche ansin. Poc sleasa sin, an poc amach sin imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann do Cill Chainnigh arís. 9 nóiméad díreach caite anseo againn. Níl sí buailte rómhaith. An seilbh faighte ag Cormac Murphy. Murphy isteach sa lár. Stephen McHugh anois ag tabhairt faoi ach tá iarracht Stephen ar thaobh na láimhe clé. Chéad ceann atá curtha amú. Ceachtar foireann. Anois ag inseacht sin ar Eoin O'Gorman. Ar deireadh téann sé le ceann fada. Agus, bhuel, bhí imreoir ag titim ansin agus dara poc amach i ndiaidh a chéile imithe thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheas ann do Chorcaigh. Rud atá suntasach anseo gur leaids óga atá anseo, tá cuid acu fathaigh ceart. Seo duine díobh, Eoin Considine. Beirt as Cill Chainnigh ag dul siar. Jack Treacy an leathchúlaí láir ina measc. Jack, le pas gearr anseo. Agus an raibh sé de cheart aige? Faighte ar ais ag Jack anois, tá poc saor acu. Seo ceann de na deacrachtaí ar go leor daoine atá ag Cill Chainnigh, níl 's acu bhfuil siad ag iarraidh liathróidí a bhualadh fada ná liathróidí a bhualadh gearr agus tá siad ag titim idir dhá stól. Na sinsir ar ndóigh buailte, an fhoireann faoi 20 buailte i gcluiche ceannais Laighean deireadh leo. Ach b'fhéidir gur scéal eile a bheadh ann inniu. Ach tá an tseilbh anseo anois ag Corcaigh. Nathan Coffey, Nathan Coffey amach chomh fada le Cormac Murphy. Tá rogha Cormac Hassan anseo, leanann Cormac ar aghaidh féin, tá píosa deas luais aige. Cuireann sé an pas isteach, Liam Vaughan ar an gcamán. Faighte ag an leathchúlaí láir Dave Nolan. Dave Nolan faoi bhrú, Dave Nolan amach chomh fada le Ryan Cagney. An scór eile ag Ryan Cagney. Tá! Dara scór ag Ryan Cagney, Corcaigh ar ais chun cinn. Ar ndóigh, má bhíonn sé cothrom tar éis 60 nóiméad, imreofar am breise. Agus má bhíonn siad cothrom ina dhiaidh sin, beidh na pocanna éirice. Agus tá, bhuel, fear as Cill Chainnigh ag fágáil na páirce, yeah. Beidh lántosach é. Yeah, bhí sé, bhí sé, bhí sé, bhuel, tá sé féin ag iarraidh, tá, tá sé san fhágáil orm, tá sé fanacht ar an bpáirc. Bhí an t-ionadaí réidh le teacht isteach anois, nó caithfidh sé imeacht ón bpáirc. Mar sin, ionadaí ag teacht isteach do Cill Chainnigh. Sin uimhir 20 ab ea James Kavanagh nó caithfidh sé, níl, nó níl James ag dul isteach fós. Ach sílim go gcaithfidh Brian Walsh fanacht sula mbeidh cead aige dul ar ais ar an bpáirc. Seilbh faighte ar ais ag Corcaigh arís. Pas deas íseal. Ach an cosantóir, rás buaite aige. Á, déanta go deas ansin ag Sam McCarthy. McCarthy ar aghaidh anseo anois go dtí Callum Coffey. Coffey gearradh thríd anois, tá rogha ar dheis, rogha ar chlé, cuireann sé an pas ar aghaidh anseo. Tá seans ar chúl ag Corcaigh. Á, thit sé ó lámh an lá, ach tá an poc saor. Bhuel, dá mbeadh sé sin snapáilte ag Bobby Power, bheadh cúl aige. Níor tháinig aon rud as ach beidh poc saor isteach acu. Agus deis acu dul an dá chúilín chun cinn arís. Bobby Power chun an poc saor seo a bhualadh. Éasca go maith. Agus é sin déanta aige. Tar éis 12 nóiméad go leith anseo. Corcaigh dhá chúilín chun cinn. 6 4. Agus bhí mé ag caint le bean as Cill Chainnigh roimh ré, dúirt mé, tá bua ag teastáil uaibh anseo. Ó, dúirt sí, tá. Go dóite. An seilbh acu arís anois anseo. Tá poc saor ag Cill Chainnigh mura dtagann aon rud as. Tá sé ag an bhfear lár páirce, an pas ar aghaidh curtha isteach aige. Agus tá an poc saor anois bronnta ag James Judge ar Chill Chainnigh agus seans ag Joe Dowling an bearna a laghdú go cúilín amháin. Anois feicim anseo go bhfuil James Kavanagh réidh le teacht isteach anseo, so ceapaim go bhfuil deireadh déanta ag Brian Walsh. Idir an dá linn, Joe Dowling leis an bpoc saor. As Joe Dowling thar an trasnán. Cúilín amháin eatarthu anseo anois. Yeah, go hoifigiúil anois, James Kavanagh istigh, Brian Walsh tagtha amach. Agus tá sé croitheadh le é féin ag teacht amach, tá 's aige nach raibh sé in ann fanacht. Bainisteoir ag caint leis ansin. Poc amach, leanann muid an imirt. Briste síos ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Corcaigh. Agus é faighte ag Stephen McHugh. Stephen McHugh ar aghaidh anseo anois. Dave Nolan. Dave Nolan isteach. Cosaint mhaith déanta ag Seán Corcoran. Corcoran cóngarach don taobhlíne agus ag iarraidh an pas gearr a bhualadh. Céard tá mé a rá faoin imirt ghearr seo atá scriosadh na gcos agus poc saor amach gnóthaithe acu ar deireadh. 20 nóiméad, or 14 nóiméad caite, 6-5, Corcaigh chun cinn. Jack Tracey ag dul trasna na páirce, níl sé buailte rómhaith aige, seilbh faighte ar ais ag Corcaigh, pas deas isteach. Callum Coffey ag tabhairt faoi, Callum Coffey ard is Callum Coffey thar an trasnán. Botún déanta ag Cill Chainnigh, cúilín ag Corcaigh dhá réir. 7-5 mar sin. Tiobraid Árann ag fanacht leis na buaiteoirí. Imirt mhaith ansin ag Eoin Considine, captaen Chorcaí. Pas deas isteach. Faighte ag Sam McCarthy, Sam McCarthy fíor ard ach tá an ceann sin ar thaobh na láimhe deise. So tá dhá cheann curtha amú ag Corcaigh, níl aon cheann curtha amú ag Cill Chainnigh fós. Corcaigh an dá chúilín sin chun cinn leath bealach thríd an gcéad leath. Ó, titeann sí ó lámha ar Cill Chainnigh, faighte ar ais ag Corcaigh arís. Ceann sin curtha chun cinn, fada le Stephen McHugh. Stephen McHugh gearradh isteach sa lár. Pas curtha isteach aige, dtí leath-thosach láir. Seo seans ar scór eile ag Corcaigh. Tá an ceann seo buailte, tá sé buailte ag Sean Riordan agus í buailte thar an trasnán. Corcaigh ag imirt níos fearr faoi láthair. 3 chúilín idir na foirne, an bearna is mó a bhí eatarthu go dtí seo. Seilbh ar ais ag Corcaigh arís, bhuel bhí, ach í tite ansin ó Chormac Murphy. Jamie Walsh. Trasna na páirce, pas deas trasna, ach níl sí smachtaithe ansin ag Joe Dowling. Tá ar a dara iarracht anois Joe. Breathnú thart, cuireann sé an pas trasna, bhí an pas buailte láidir go maith. Sí fós ag Jamie Walsh, Jamie Walsh ag gearradh thríd. Fós ag Jamie anois, ach bhfuil sé dul isteach i gcineál sáinn. Ceann sin buailte dá chamán aige agus tar éis na hoibre sin go léir, tá sí curtha amú. Bhí cúpla seans aige ansin ar scór sin an chéad cheann atá curtha amú ag Cill Chainnigh, ach i ndáiríre, botún déanta ansin. Eoin Considine arís, dul trasna na páirce. Ciceáilte chun cinn ansin ag Bobby Power. Tá an seilbh aige. Déanann sé go maith éirí den talamh ar ais go Sam McCarthy. Sam McCarthy á pas deas isteach an fear tá spás ag an bhfear lár páirce. Sin é Stephen McHugh agus Stephen McHugh thar an trasnán. Ceithre chúilín eatarthu anois. 3 scór i ndiaidh a chéile faighte ag Corcaigh agus go deimhin 5 cinn as na 6 scór deireanach. Sin an fáth go bhfuil siad an 4 chúilín sin chun cinn. 17 nóiméad caite. Faighte ar ais ag Cill Chainnigh sin caillte ag Cill Chainnigh. Ceann sin buailte thar a ghualainn, cén chaoi a bhfuil sé sin? Ah, tá sé sin iontach ar fad, beidh Dowling rinne clogad buí thíos fúm anseo, scór den scoth. Leath-thosach láir a fuair é, an leath-thosach láir. Conor O'Neill Pembroke. Scór álainn ar fad. Iarracht eile ar scór an ceann sin imithe amú. Tá dhá cheann curtha amú ag Cill Chainnigh, dhá cheann curtha amú ag Corcaigh. Corcaigh, 3 chúilín chun cinn tar éis 18 nóiméad. Marty Walsh ag dul amach an taobh. Agus Stephen McHugh, Stephen McHugh á cur ar aghaidh anseo. Ger Kingston ag iarraidh theacht anseo cóngarach don taobhlíne. Ger, an pas curtha isteach aige. Í faighte ar ais ag Cill Chainnigh. Ach trasna sa lár anseo anois agus é Sean Riordan. Sean Riordan ag dul ar ruathar, tá duine buailte aige, tá sí fós ag Sean, gearrann sé greim ar an gcamán, uillinn ghéar ag Sean, tá sé sin buailte go hálainn ag Sean Riordan. Dara scór ag Sean, Corcaigh, 4 cinn chun cinn arís. Eoin O'Gorman ag dul síos tríd an lár, ceann sin briseadh síos. Ach ag fanacht ansin, Dave Nolan. Stephen McHugh, dul trasna na páirce. Ah, smachtaithe go hálainn ansin ag Callum Coffey. Coffey gearradh thríd ar an gcúl. Gearrann sé greim ar an seans ar chúl. Cúl ag Callum Coffey! Ah, cúl den scoth! An tslí a smachtaigh sé an liathróid sin isteach ansin, gearradh isteach ar an gcúl, ghiorraigh sé greim ar an gcamán agus báite aige. Cúl iontach ag Callum Coffey. 1-10 mar sin le 0-6. Agus, bhuel, tá sé ríthábhachtach do Chill Chainnigh cúpla scór a fháil go beo chun teacht ar ais anseo. Agus ag an bhfear lár páirce sin Jack Bolger. Jab déanta ag an gcosantóir. Dowling ansin agus an scil atá aige seo ach an t-am seo bhí sé ag iarraidh d'úsáid sé an chois chomh maith leis an gcamán. Chaill sé seilbh ach tá sí faighte ar ais ag Corcaigh. Smacht acu arís. Agus Stephen McHugh dul trasna na páirce. Ah, faighte san aer thar barr ansin go fada ag Seán Corcoran. Ar aghaidh anseo anois. Jack Bolger, Bolger á bualadh suas an taobh ach thar an taobhlíne. Poc sleasa ann do Chorcaigh. So dul siar chun an ceann seo a bhualadh, Stephen McHugh. Mar a fheicimid le foirne mionúir ionaid athraitheacha i rith an fheachtais. Tá sé sin fíor acu arís. Robáil an-mhaith déanta ansin ag leaids óga Chorcaí. Tá Dave Nolan ag iarraidh í a fháil. Tá sí faighte ag Dave ar deireadh. An pas curtha amach aige. Fada le Jack Batterbury. Bobby Power ag éalú. Power ag gearradh isteach ar an gcúl. Bhfuil siad smaoineamh ar an dara cúl? Tá siad ar an dara cúl. Ceann seo stoptha ag an gcúl báire. Agus poc saor amach ar deireadh. Ní raibh an chumhacht san iarracht agus bhí Eoin O'Gorman in ann aige. Eoin O'Gorman féin a thugas an buille saor. Fear tháinig seo James Kavanagh, caillte ag James Kavanagh. Stephen McHugh ag iarraidh seilbh a fháil, tá sí faighte ar ais ag James Kavanagh ar an dara iarracht. Agus an poc saor gnóthaithe. Yeah, n'fheadar sé James Joe, beidh poc saor ag Cill Chainnigh. Agus Joe Dowling, cheapfainn a bhuailfeas an ceann seo, ab é? Sea, Joe atá ag dul trasna. Rinne sé le cumann Dicksboro. Bhí sé ag súil le pas sciobtha ansin ach ní bhfuair sé é. Ceann seo idir an dá líne 65, beagáinín níos cóngaraí dá líne 65 féin, tá sé in aghaidh na gaoithe, níl sí láidir, pé gaoth atá ansin ina choinne. Ní dóigh liom, tá sí ag an gcúl báire. Agus Mary Walsh ag teacht amach. Pas trasna an pas iontach á fáin siad an tseilbh. Seo faighte ag Eoin Considine, Considine isteach. Fada ó raibh cúpla céim glactha ansin ag Dave Nolan. Dave Nolan tabhairt faoi agus iarracht Dave ar thaobh na láimhe clé. So 3 cinn curtha amú ag Corcaigh, 2 cheann ag Cill Chainnigh ach Corcaigh 7 gcúilín chun cinn anseo. Bhí na foirne cothrom 3 uair sa gcéad 9 nóiméad ach ó shin i leith, Corcaigh níos fearr. Poc amach gearr, seilbh ag Seán Corcoran. Anuas ar Joe Dowling. Briste síos ag Joe ach cé atá ag fanacht ach Dave Nolan. Seilbh caillte ag an t-am seo. Tá sé ar ais ag na Cait. Seans acu ar scór anseo, seo don leathchúlaí ar dheis agus bhfuil sí curtha thar an trasnán? Tá, ag Paddy Grace. Sin an dara scór ag Paddy Grace. Sé chúilín eatarthu mar sin, 1-10, 0-7. Poc amach gearr, ó, poc amach gearr. Marley ag teacht amach is arís, Cill Chainnigh ag tarraingt a gcuid imreoirí siar. Tugann sé sin cead do Chorcaigh na pasanna, na pocanna amach gearra seo, na pasanna gairide a dhéanamh. Seilbh acu arís. Teacht amach anseo anois, Nathan Coffey. Fós ag Nathan Coffey, Nathan Coffey ard. Cén chaoi bhfuil sí sin? Bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán! Nathan Coffey le scór den scoth, an dara ceann ag Nathan Coffey. Ó fuair Paddy Grace soicind anois, tá an dara ceann faighte ag Nathan Coffey. 7 gcúilín eatarthu arís. Ionadaí eile, ionadaí teacht isteach do Chorcaigh, uimhir 21, Tadhg McCarthy teacht isteach ag fágáil na páirce, Cormac Murphy. Déanaim amach go bhfuil Cormac gortaithe, gortú láimhe atá ag cur as dó. Ionsaí eile Cill Chainnigh. Cúpla scór uathu go dóite. James Kavanagh. Ar ais go Dowling, seo an buachaill, Dowling ag tabhairt faoi agus Dowling thar an trasnán. Scil aisteach ag an leaid seo. Sé chúilín eatarthu arís. Marley Walsh, thaobh na láimhe deise. Briste síos anois cé. Bhuel, tá an poc saor ag Corcaigh. Shíl mé féin go raibh an bheirt acu ag tarraingt as a chéile. Ach tá James Judge níos gaire ná mar atá mise. Tá an poc saor bronnta aige ar Chorcaigh. Agus beidh seans eile ag Bobby Power. Tá sé chúilín eatarthu faoi láthair. Seans aige é a mhéadú go 7 arís eile. Tá sé sin déanta go deas aige. 7 gcúilín eatarthu arís. Eoin O'Gorman, taobh na láimhe deise. Joe Dowling ag dul isteach ansin ach tá sí faighte. Cosaint mhaith déanta ag Ger Kingston. Kingston is pas álainn seo sa spás. Féach an oiread ama agus gach rud eile atá ag Stephen McHugh. Preabann sé slite fada talún chun breith uirthi. Anois ar aghaidh McHugh, cuireann sé an pas isteach. B'fhacthas domsa go raibh sé sin beagán dian agus ar bhealach bheadh an poc saor amach tugtha agamsa shíl mé go ndeachaigh McHugh isteach in aghaidh an imreora ach tá an microphone agamsa, tá an fheadóg ag an réiteoir agus tá an poc saor ag Corcaigh. Agus Bobby Power ag teacht amach arís. Tá 4 chúilín scóráilte ag Bobby Power go dtí seo. Seo deis ar uimhir 5. Tá sé sin déanta aige. Agus tá siad ag tarraingt leo. Dhá bhuille saor i ndiaidh a chéile ag Bobby. Anois, 8 gcúilín idir na foirne. Taobh na láimhe deise Eoin O'Gorman ag éirí ansin Eoin Considine, bhfuil sí faighte aige? Níl. Ach tá an tseilbh ag Corcaigh arís. Tá sé ag Stephen McHugh. An pas amach chomh fada le Sean Riordan. Sean Riordan íseal. Buailte isteach go sciobtha ag Jamie Walsh. Tá scór, tá splanc, tá rud éicint ag teastáil ó Chill Chainnigh. Liam Corcoran anseo anois. Curtha amú aige. Curtha amú. Trí cinn anois curtha amú ag Cill Chainnigh. Trí cinn ag Corcaigh. Agus fear a bhí thar barr dóibh i gcluiche ceannais Laighean, Rory Power, níl sé luaite agam inniu. Poc amach gearr, seans ag Joe Dowling é a fháil, níl sí faighte aige. Faighte ar ais ag Corcaigh. Agus uaireanta bíonn imreoirí sásta dul isteach san áit a bhfuil duine éicint ag fanacht do lánchúlaí slash céim deas. Sin pas gearr. Stephen McHugh, McHugh amach, fada le Ger Kingston. Kingston ag dul síos ach níl ag fanacht ansin ach James Kavanagh. James Kavanagh ag teacht trasna na páirce isteach i dtreo lár na páirce, drochphas, seilbh faighte ar ais ag Corcaigh. Agus seans ar chúilín eile, ná ní raibh an teagmháil rómhaith agus í faighte ag an gcúl báire. Sean Riordan a bhí i dtreis an t-am sin, cúl báire ag teacht amach anois. Yeah, poc saor gnóthaithe ag Cill Chainnigh. Tá muid sa naoú nóiméad is 20. Níl scóráilte ag Cill Chainnigh ach 8 gcúilín. Agus, bhuel, tá obair le déanamh acu. Ceann ard tite i mbéal an chúil. Briste síos ag Dave Nolan. An seilbh faighte aige féin. Nolan go sciobtha go Ger Kingston. Ger Kingston ag teacht trasna go dtí Eoin Considine, an triúr sa líne leathchúil ag imirt lena chéile, ar ais ag Considine arís, an captaen. Osclóidh sé na guaillí, scaoilfidh sé ceann, tá sé sin buailte ró-ard. Cúl báire ag faire, b'fhéidir go mbeadh sé níos contúirtí, cé go bhfuil sé, tá sé ag an gcúl báire, Eoin O'Gorman. Eoin O'Gorman amach chomh fada le Paddy Grace. Paddy Grace isteach sa lár go dtí an leathchúlaí láir, Jack Tracy. Cill Chainnigh ag teacht arís. Trasna na páirce Jamie Walsh. Sí briste síos, tá sí faighte James Kavanagh. Kavanagh ag thríd, seo do James Kavanagh íseal, Kavanagh isteach sa gcúl! Sin a bhí ag teastáil ó Chill Chainnigh agus i ndáiríre sin a bhí ag teastáil sa gcluiche seo, an cúl scóráilte James Kavanagh. Anois, cuirfidh sé sin slacht ar chúrsaí. Liathróid fhada isteach, bhí sé taobh istigh de na cosantóirí agus ar deireadh í scóráilte aige agus an bearna laghdaithe anois go 5 chúilín, 1-13, 1-8. Agus bhí sé sin ag teastáil go dóite uathu. Cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas againn anseo? Is nach deas mar a chríochnaigh sé sin pas deas íseal anois. Tá an réiteoir ag dul isteach a labhairt lena mhaor cúil agus d'fhéadfadh sé go mbeidh, tá sé ag teacht amach anseo anois, bhfuil sé ag glaoch trasna ar dhuine eicínt? Tá sé ag teacht trasna anois chun labhairt leis an maor líne. So James Judge ag baint úsáide as na hoifigigh atá ag obair leis, sin mar ba cheart dó bheith. Anois, bhfuil sé ag glaoch trasna ar dhuine eicínt? Tá sé ag rith trasna, tá sé ag glaoch trasna ar dhuine eicínt. Tá sé ag dul a labhairt le Dave Nolan, leathchúlaí láir Chorcaí, fan go bhfeicfidh muid. Beidh cárta de chineál eicínt, buí cheapfainn. Yeah, buí do Dave Nolan. Caithfidh Dave bheith cúramach uaidh seo amach. Anois, an mbeidh Cill Chainnigh in ann tógáil ar an gcúl sin? Marley Walsh amach ar taobh. Stephen McHugh, seilbh faighte ag Stephen. Stephen ag tabhairt faoi, an-chóngarach don taobhlíne, cén chaoi a bhfuil sin ag Stephen McHugh? No, tá sí ar thaobh na láimhe clé. Ceithre cinn curtha amú ag Corcaigh anois. Trí cinn ag Cill Chainnigh. An Poc amach gearr arís ag cruthú deacrachtaí do Chill Chainnigh seachas aon rud eile. Ach tá an tseilbh acu é sin glanta amach ag Seán Corcoran, taobh seo na páirce. Anois! Rory Power, nach raibh ann rómhinic. Rory casadh thart, tá bualadh sin ar chasadh dó ach b'fhéidir go raibh sé de cheart aige breathnú ar an gcúl. Tá an iarracht sin buailte ar thaobh na láimhe deise. Ceithre cinn anois curtha amú ag an dá fhoireann ach tá an farasbarr cúig chúilín fós. Ag buachaillí Chúige Mumhan, Eoin Considine anois. Pas deas íseal buailte isteach sa spás aige. Faighte anseo anois ag Bobby Power, Bobby Power ag tabhairt faoi, iarracht Bobby ar thaobh na láimhe clé agus tá caighdeán na himeartha tar éis titim píosa anseo le tamall anuas. Fead leath ama séidte anseo ag an réiteoir nuair aon am cúitimh gortaithe shíl mé go mb'fhéidir, bhuel, d'imir sé dhá nóiméad agus Mar sin, na foirne ag fágáil na páirce, beidh Corcaigh níos sásta ná Cill Chainnigh. Tá an farasbarr cúig chúilín acu siúd agus ag leath ama is na foirne ag dul isteach sna seomraí feistis, obair le déanamh fós ag Cill Chainnigh. Corcaigh 1-13, Cill Chainnigh 1-8. Beidh muid ar ais gan mhoill leis an dara leath. Ach ní raibh an pas sin rómhaith ag Dave ach tá an seilbh fós acu. Tá faighte anseo anois ag Ryan Cagney. Ryan Cagney ag tabhairt faoi. Iarracht fhada ag Ryan Cagney. Cén chaoi a bhfuil sí sin? Tá sí sin go deas ag Ryan Cagney. Tús maith curtha ag Corcaigh le cúrsaí anseo. Seilbh faighte ar ais ag Cill Chainnigh arís. An ruathar ansin ag Paddy Grace agus í buailte go deas ag Paddy Grace. Buailte thar an trasnán. Leathchúlaí láir Dave Nolan. Dave Nolan faoi bhrú. Dave Nolan amach. Chomh fada le Ryan Cagney. An scór eile ag Ryan Cagney. Tá! Dara scór ag Ryan Cagney. Cor rómhaith aige. Seilbh faighte ar ais ag Corcaigh. Pas deas isteach. Callum Coffey ag tabhairt faoi. Callum Coffey ard is Callum Coffey thar an trasnán. Botún déanta ag Cill Chainnigh. Cúl McCarthy. Sam McCarthy á pas deas isteach. Fear tá spás ag an bhfear lár páirce. Sin é Stephen McHugh agus Stephen McHugh thar an trasnán. Ceithre chúilín eatarthu anois. Riordan. Seán Riordan ag dul ar ruathar, tá duine buailte aige, tá sí fós ag Seán, giorraíonn sé greim ar an gcamán, uillinn ghéar ag Seán, tá sé sin buailte go hálainn ag Seán Riordan. Ah, smachtaithe go hálainn ansin ag Callum Coffey, Coffey gearrtha thríd ar an gcúl, giorraíonn sé greim ar an gcamán, seans ar chúl, cúl ag Callum Coffey! Ah, cúl den scoth! Faighte ar ais ag na Cait. Seans acu ar scór anseo, seo don leathchúlaí ar dheis agus bhfuil sí curtha thar an trasnán? Tá, ag Paddy Grace. Amach anseo anois, Nathan Coffey. Fós ag Nathan Coffey, Nathan Coffey ard, cén chaoi a bhfuil sí sin, bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán! James Kavanagh, ar ais go Dowling, seo don buachaill, Dowling ag tabhairt faoi agus Dowling thar an trasnán! Bheadh an bearna sin níos mó. So, cé a bheas le Tiobraid Árann i gceann coicíse? Tá 30 nóiméad imeartha fágtha anseo againn. Liam O'Regan teacht isteach do Chorcaigh in áit Ger Kingston. Sin athrú atá déanta, uimhir 18 ag teacht isteach, uimhir 7 tagtha den bpáirc. Agus James George réidh chun í a chaitheamh isteach, caite isteach aige. Chéad cúpla scór anois tábhachtach anseo, tábhachtach do Chill Chainnigh gan ligean don mbearna sin éirí amach arís. Pas curtha amach acu arís. Pas gearr. Ah, go hálainn ag Dowling! Álainn ar fad ag Dowling ach bhí an chosaint go maith cé nach tá poc saor gnóthaithe ag Dowling. Ah, bhí sé sin draíochtúil ag Joe Dowling. Scil den scoth ar fad. An fear seo le Cumann Dicksboro. Sa chaoi atá rudaí ag dul, ní fada go mbeidh sé i ngeansaí na sinsear, nó ní bheidh cead aige imirt an bhliain seo chugainn. Ach bí cinnte, in 2028, beidh Joe Dowling ag caitheamh geansaí Chill Chainnigh. Poc saor aige. Ó, bhfuil sé tar éis drochiarracht a bhualadh? No, thit sé thar an trasnán. Bhí sí cóngarach go maith, ach tá an bearna laghdaithe anois go ceathair. An iomarca céimeanna glactha ansin. Seans anois ag Joe Dowling é a laghdú go 3. Agus bhí fear as Cill Chainnigh ag rá liom ansin roimh an gcluiche, or ag leath ama, dúirt sé, we're a second half team, dúirt sé, but thosaigh sé ag gáire ansin nuair a smaoinigh sé ar chluiche ceannais Laighean nuair a scaoil siad le farasbarr 12 chúilín sa dara leath. Ach Joe Dowling leis an gceann seo. Cúilín uimhir 6 do Joe. Agus anois níl eatarthu ach ceithre chúilín. Trí cinn go deimhin. 1-13, 1-10. Anois, d'fhéadfadh sé seo bheith spéisiúil fós. Cóngarach don taobhlíne. Imithe thar an taobhlíne, beidh an poc sleasa ag Cill Chainnigh. Anois réidh chun í seo a bhualadh, Jack Bolger. Jack ag dul trasna na páirce, buailte go deas aige isteach sa lár, ach tá sin léite agus léite go maith ansin ag Eoin Considine. Considine, ní raibh an pas ró-iontach, mar sin féin, is an tseilbh caillte acu, bhfuil sí faighte ar ais ag Corcaigh arís. Tá sí faighte anseo anois ag Seán Riordan. Tá rogha ag Seán. Seán gcuireann sé greim ar an gcamán. Seán, ní raibh an iarracht rómhaith agus tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé. So, tá sé cinn curtha amú ag Corcaigh anois ar fad anseo, ceithre cinn curtha amú ag Cill Chainnigh. Ach an bhfuil poc saor? Á, tá poc saor, so ní chomhaireann sé sin mar iarracht curtha amú, tá an poc saor. Buntáiste ní fhaca mé an lámh thuas ag an réiteoir ach is léir go raibh an lámh thuas aige agus seans anois ag Bobby Power. Cúig chúilín ag Bobby Power go dtí seo, ceithre bhuille saor, ceann ón imirt, an ceann sin buailte an-ard aige. Ach tá sí buailte cruinn aige. Ceithre cinn eatarthu arís. So, 3 scór sa dara leath, buillí saora ar fad. Robáilte go deas ansin. Stephen McHugh, McHugh, uillinn ghéar ag McHugh. Cén chaoi bhfuil sí sin? Ah, álainn ar fad! Sár-iarracht sin ag Stephen McHugh. Agus cúig chúilín idir na foirne arís eile. Seilbh ag Cill Chainnigh ceann seo buailte ag Jamie Walsh. Ceann sin buailte ach ar deireadh bhí coisíocht is gach rud eile ag Liam Corcoran ach bhí an iarracht ar thaobh na láimhe clé. Tá cúig cinn curtha amú ag Cill Chainnigh anois an méid céanna le Corcaigh. Marley Walsh ag dul amach ar taobh is tá an bháisteach ag titim anseo anois agus í beagáinín níos troime ná mar a bhí níos luaithe. So coinníollacha beagáinín níos deacra ná mar a bhí siad ag na himreoirí anseo. Agus uh, Joe Dowling chun an poc sleasa seo a bhualadh. Ná an poc, poc saor atá ann, poc saor atá ann, mo leithscéal, poc saor. Tabhairt faoi cé bhfuil sé sin? Tá sé sin ar thaobh na láimhe clé. Bhí sé deacair mar bhuille saor. Sé cinn anois curtha amú. Ag Cill Chainnigh, 5 cinn ag Corcaigh, Corcaigh an 5 chúilín chun tosaigh. Bhí fear as Corcaigh ag rá liom go bhfuil siad ag imirt i bhfad níos fearr anseo ná mar a d'imir siad an tseachtain seo caite nuair a fuair siad an ceann is fearr ar Loch Garman. An iarracht sin buailte anois bhí sé imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann do Chill Chainnigh. An iarracht ansin buailte ansin ag Tadhg McCarthy. Ina áit sin beidh an poc sleasa ag Paddy Grace. Paddy ag dul trasna na páirce, díreach isteach i lámha Tadhg McCarthy. Tadhg McCarthy an pas siar agus yeah, bhí sé tarraingthe siar ansin so tá poc saor eile ag Corcaigh. Tá an réiteoir ag glaoch trasna anseo ar ar Chill Chainnigh. Sin é Oliver Phelan. Is ceapaim go mbeidh cárta buí anseo. No, ní Oliver Phelan atá, sé Oliver Phelan, yeah, cárta buí spáinte ag Oliver Phelan. Agus poc saor ag Bobby Power agus deis aige sé cinn a chur idir na foirne arís eile. So, ionadaí réidh le teacht isteach do Chill Chainnigh. Sílim go uimhir 19 atá ann, ach idir dá linn, Bobby Power leis an bpoc saor, thar an trasnán. Scór agus cúpla ceann ag teastáil ó Chill Chainnigh dóite. Ceann sin níos sin thar ar fad. Faighte ag Jamie Walsh anois, Jamie ag iarraidh éalú, anseo faoi bhrú. Tá an ceann sin tite, an bhfuil sí sách fada? Tá sí faighte, buailte thar an trasnán ag Jamie Walsh. Scór deas ag Jamie Walsh. Beidh tuilleadh díobh sin ag teastáil. Agus ionadaí sin uimhir 19, Robert Lacey. Anois bhí, mar a fheiceann sibh tá bindealán ar a chois anseo, bhí amhras faoi ach tá sé in ann teacht isteach. Fágáil na páirce. Uimhir 15 ab ea? Uimhir 15 sílim atá ag fágáil na páirce, yeah, uimhir 15 Liam Corcoran. So Robert Lacey tugtha isteach. Gortú curtha isteach air, bheadh sé ag tosú murach é sin. Dave Nolan ansin ar aghaidh. Eoin Corcoran ag teacht anseo anois arís. An Considine ba cheart dom a rá, mo leithscéal, Eoin. Píosa deas cosanta déanta ansin ag Jack Bolger. Tá an seilbh fós ag Corcaigh. Fear ag iarraidh dul san áit nach bhfuil aon spás, tá sé slogtha, bhfuil díshealbhú déanta? Níl. Fós ag Corcaigh agus an seans anseo anois ag Riordan. Riordan ag tabhairt faoi. Cúl ag Riordan! Botún ag an gcúl báire. Ó, cé chomh cinniúnach is a bheas sé sin? Seán Riordan leis an gcúl. Chuir Eoin O'Gorman suas a lámh agus chuaigh sí thríd a lámha. Agus, bhuel, fágann sé sin anois go bhfuil solas an lae ceart idir na foirne anseo. 2, 16, 1, 11. An obair mhaith a bhí déanta ag Cill Chainnigh chun an bearna a laghdú, cuimhnigh tráth dá raibh, ní raibh eatarthu ach 3 cinn ach anois tá 8 gcúilín eatarthu arís eile. Poc sleasa buailte go deas ag Jamie Walsh trasna na páirce, tá beirt as Corcaigh ag dul ansin. Robert Lacey ag troid go dian ach feall déanta ag Robert Lacey mar sin poc saor amach. 8 nóiméad atá caite againn sa dara leath. Bhí muid ag caint faoi thíos anseo, más rud é gur Corcaigh atá le Tiobraid Árann i gcluiche leathcheannais na hÉireann an mbeidh Corcaigh sásta teacht anseo? Bhuel dúirt daoine as Corcaigh liom. Bhí siad anseo an tseachtain seo caite, tá siad anseo inniu agus bhí siad anseo nuair a d'imir siad Tiobraid Árann i gCraobh na Mumhan. Ní bheadh drogall dá laghad orthu teacht anseo. Seilbh anseo anois ag Eoin Considine, isteach sa lár, ceann seo faighte ag Paddy Grace. Paddy Grace trasna, fada le Jack Tracy. Jack Tracy dul trasna, pas deas ag Jack trasna na páirce anois. Seilbh ag Con O'Neill, Pembroke. Robert Lacey anois. Robert Lacey ag tabhairt faoi. Buailte ard ag Robert Lacey. Buailte thar an trasnán ag Robert Lacey. Tuilleadh díobh sin ag teastáil ó Chill Chainnigh agus go beo. Seacht gcinn eatarthu. Rud ard, briseadh síos agus briseadh síos go healaíonta. Agus Cill Chainnigh ar an ionsaí anois, an ceann sin, bhfuil sí faighte aige? Bhfuil sé sí faighte anseo anois ag Rory Power. Rory Power ag casadh thart, Rory á bualadh ard ach Rory ar thaobh na Tá poc saor gnóthaithe. Tá an poc saor gnóthaithe mar sin. Deis acu anois laghdú go sé arís. Joe Dowling ag teacht trasna. Ionadaí eile ag teacht fáil réidh le teacht isteach do Chill Chainnigh, sin é Cian Franks. Carraig Seaca agus an buille saor sin ag Dowling thar an trasnán. 20 nóiméad fágtha, sé chúilín eatarthu, neart ama acu má tá siad sách maith. Marley Walsh, dul ar thaobh na láimhe deise ach ag dul róchóngarach don taobhlíne, imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann. Agus is ag Cill Chainnigh a bheas an poc sleasa. Dul amach chun í a bhualadh, Jack Bolger. Agus tá Cian Franks réidh le teacht isteach. Ó bhí imreoir ina chéile sin, tá siad ceart, mar sin ní haon dochar é sin. Jamie Walsh anois, píosa deas scil ag Jamie ach cosaint mhaith déanta ag Eoin Considine chomh maith, curtha thar an taobhlíne. Agus ag fágáil na páirce, Matthew Carr, imreoir lár páirce Chill Chainnigh, agus Cian Franks ag teacht isteach ina áit. An é chaoile Cian Franks nó David Franks, d'fhéadfadh a bheith, a bhí mar roghnóir mar thraenálaí nuair a bhuaigh Baile Mhic Gonair Craobh na hÉireann, Craobh na gClub, agus é le mionúirí Phort Láirge i mbliana. Anois. An poc sleasa. Tá an teagmháil go deas. Bhfuil an cruinneas ann? Níl. Mar sin, sin é iarracht uimhir 7. Curtha amú ag Cill Chainnigh atá fós sé chúilín chun deiridh. An poc amach gearr is sin an glanadh amach fada ag Marley Walsh. Tá sé thairis ar fad. Pas deas cliste amach fada le Tadhg McCarthy. Sleaschéim ag Tadhg, cuireann sé greim ar an gcamán, í buailte ard ag Tadhg McCarthy, tá sí buailte go deas aige, buailte thar an trasnán. Agus seacht gcinn eatarthu arís. 2, 17, 1, 13. Is ró leat go cúl ag teastáil ó Chill Chainnigh ceann eile. Agus teacht amach chun an poc sleasa seo a bhualadh. Fear mór, Liam O'Regan, as Cumann Mhara Naofa. Ceann deas buailte aige suas an taobh sin. Ceann sin briste síos ag an lánchúlaí, poc saor amach do Chill Chainnigh. Tá 17 nóiméad fágtha acu, tá siad 7 gcúilín chun deiridh. Jack Tracy dul trasna na páirce. Ah, ag éirí go hard ansin Dave Nolan ar Eoin Considine bhí ann. Tá sé faighte acu. Tadhg McCarthy, an pas deas isteach. Seo an seans ar scór eile ag Corcaigh agus tá an ceann sin aimsithe ag Sam McCarthy. Tá siad ag tarraingt leo arís. 8 gcúilín idir na foirne. Seilbh ag Corcaigh agus poc saor ag Corcaigh agus tá sé seo ag sleamhnú ó Cill Chainnigh. Agus nuair bhí coicís níos fearr acu na mionúirí fhoireann seo buailte i gcluiche ceannais Laighean, an fhoireann faoi 20 buailte i gcluiche ceannais Laighean, na sinsir leagtha amach sa gcomórtas agus b'fhéidir go dtarlódh sé sin inniu. Tá an poc saor ag Liam O'Regan ach tá iarracht Liam ar thaobh na láimhe deise. So sin an séú ceann curtha amú anois ag Corcaigh. Poc amach gearr ó an botún déanta ag Paddy Grace. Pas láimhe curtha isteach ach féach an brú atá siad tar éis cruthú dóibh féin anseo. An tseilbh acu? Níl. Corcaigh ag teacht isteach go tréan. Slachtaithe ansin ar deireadh ag Jack Bolger. Imithe thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheas ann ag Cill Chainnigh. Siar go sciobtha Jamie Walsh. Seilbh anseo anois agus an iomarca céimeanna, poc saor amach. Agus an ceart ag an réiteoir, an ceart ag an réiteoir. Níl ceadaithe ach 4 cinn. Eoin Considine réidh chun í seo a bhualadh. Tá muid sa gceathrú deireanach. Tá 8 gcúilín idir na foirne. Faighte ag Ryan Cagney. Ryan Cagney thar a ghualainn. Ceann mór ard. Faighte agus faighte thar barr anseo agus seans ar scór eile ag Sam McCarthy agus é sin déanta ag Sam go deas réidh. Tá Corcaigh ag tarraingt leo. 9 gcúilín idir na foirne anois, seo é an bearna is mó a bhí eatarthu ag aon am. 2 19 1 13. Eoin Considine arís ina mháistir san aer. Triúr seo atá sa líne leathchúil ag Corcaigh an-mhaith ar fad. Tadhg McCarthy, go leor céimeanna glactha ag Tadhg an t-am sin, cheap mise, ach tá an poc saor isteach bronnta ag James Judge. Agus deis eile ag Bobby Power. Cúilín uimhir a 8 scóráilte ag Bobby Power. Agus mura mbíonn míorúilt anseo, tá deireadh déanta ag Cill Chainnigh. Ceann sin buailte isteach ag James Kavanagh, fear an chúil. Briste síos, ach má tá sé briste síos, is fear as Corcaigh atá réidh chun an briseadh sin a aimsiú. Isteach sa spás is tá an cluiche curtha an-oscailte anois le tamall anuas. Seán Corcoran dul trasna na páirce. Anois, bhuel, bhí Joe Dowling istigh ansin. Ah, cheap mé gur tarraingíodh Joe siar. Ach tá an imirt ag leanacht. Go leor céimeanna glactha anseo. Bhuel, now níl seasmhacht anseo sa réiteoireacht. Mar, uh, faighte ar ais ag Dave Nolan. Dul siar chomh fada leis an gcúl báire. Marley Walsh. Marley amach anseo anois agus tá muintir Chill Chainnigh ar buile anseo agus tá fear as Cill Chainnigh thíos agus sílim go bhfuil an ceart ag an réiteoir nuair a bhí fear as Corcaigh ag teacht amach go raibh a chamán thuas aige. Agus tá Con O'Neill Pembroke sínte. Tá an réiteoir ag glaoch trasna. Tá ag glaoch trasna ar Liam O'Regan. Agus beidh poc saor agus cárta buí. Anois, céard a dhéanann Joe Dowling anseo? An dtriaileann sé cúl a aimsiú? Tá 12 nóiméad fágtha, tá siad 10 gcúilín chun deiridh. Agus Níl siad chun an cluiche seo a bhuachaint le cúilíní, ní dóigh liom é, ní dóigh liom go bhfuil siad chun, mbeidh siad in ann, caithfidh siad cúil a fháil. Breathnaíonn sé amach ar an taobhlíne. Bhfuil sé chomh maith aige tabhairt faoi chúl? B'fhéidir go bhfuil. Feicfidh muid linn. Seo Croma. Tá sé ag tabhairt faoi chúl! Tá sé sábháilte ag an gcúl báire. Cúl báire nó an cosantóir. Chuaigh sí amach, buille 65 a bheas ann. Lena cheart a thabhairt go Joe, thug sé faoi chúl. Ach sábháladh an iarracht. Beidh poc 65 anois ag Cill Chainnigh. Anois. Isteach i mbéal an chúil. Súil go mb'fhéidir go bhféadfadh duine eicínt teagmháil a dhéanamh. Mbeidh sé níos fearr as é a fhágáil ag duine eicínt eile agus Joe a chur isteach. Nó tugann siad ceann gearr. Titeann sé ó leathbhlocáilte. Titeann sí istigh. Briste síos. Fear as Cill Chainnigh ag tarraingt. Anois, poc saor eile ag Cill Chainnigh. An ceann seo díreach i lár. Agus an lánchúlaí, Finn Cahill. Cárta buí dó siúd. Bhuel, caithfidh sé tabhairt faoi leis an gceann seo. Caithfidh sé tabhairt faoi. Agus déanfaidh, cheapfainn. Anois, tá an sliotar curtha aige an-ghar don líne 20 méadar sin mar ndóigh níl cead na sliotar a bhualadh taobh istigh den líne. 8 nóiméad go leith fágtha. 10 gcúilín eatarthu. Íseal. Caithfidh sé tabhairt faoi arís. Caithfidh sé tabhairt faoi arís. An poc saor amach atá ann. Poc saor amach mar go ndeachaigh sé trasna an líne 20 méadar. Joe, ní raibh tú ag éisteacht liom. Poc saor amach. Agus b'fhéidir gur léiriú ar sin ar na ar an ngéarchéim atá in iomáint Chill Chainnigh faoi láthair. Imithe thar an taobhlíne, poc sleasa ag Cill Chainnigh. 10 gcúilín idir na foirne, Tiobraid Árann ag fanacht le na buaiteoirí. Beidh Gaillimh le Luimneach sa gcluiche leathcheannais eile. Faighte ag Liam O'Regan. Ciceáilte chun cinn aige chomh fada le Ryan Cagney. Dhá chúilín deas ag Ryan sa gcéad leath. Bhfuil sé in ann an tríú ceann a fháil? Giorraíonn sé greim ar an gcamán. Tá sé in ann an tríú ceann a fháil. Scór deas ag Ryan. Agus slad atá anseo anois ag an tráth seo. 2-21 le 1-13. Seilbh ag Coit arís. Robert Lacey, Lacey íseal. Trasna an pháirc anseo anois. Dtí Rory Power. Rory Power, an pas curtha trasna íseal aige, briseadh síos. Joe Dowling, faighte ag Joe, bhfuil, níl. Cosaint mhaith déanta ach tá poc saor isteach eile gnóthaithe ag Cill Chainnigh. B'fhéidir go raibh geansaí nó lámh tarraingthe siar ansin. Ag an tráth seo, chaithfinn a rá, Joe curtha thar an trasnán é mar ní fhaightear cúl an áit sin. Tá sé sin déanta ag Joe curtha thar an trasnán. An bearna laghdaithe ach níl sé laghdaithe ach go 10 gcúilín. 1-14, Ní bhuafaidh 1-14 aon chluiche iománaíochta anois. Ceann de fhadhbanna Cill Chainnigh. Ruc eile. Réiteoir ag faire. Ochtar timpeall an sliotar. Beirt, ceathrar, seisear, ochtar, yeah. Agus céard a dhéanfas sé? Caithfidh sé isteach an sliotar. Gach seans go dtosóidh ceann eile. Agus, bhuel, bhí, bhí iomrascáil ar siúl ansin ach tá poc saor ar deireadh gnóthaithe ag Corcaigh. So beidh siadsan i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Ionadaí ag dul isteach dóibh. Uimhir 23 Conor Ronayne. Is ag fágáil na páirce Callum Coffey. Cúl iontach ag Callum Coffey sa gcéad leath. An slí a smachtaigh sé an liathróid ard a chuaigh trasna ansin isteach i ruathar agus í báite aige. Job déanta aige. Fear na bPiarsach, Bobby Power anois. Baile an Chollaigh. Tá sí buailte ard aige. Baineann sé sin go maith. Ó, cuaille buailte! Paddy Grace. Paddy á ghlanadh amach. Bobby Power fanacht, bhfuil sí faighte ag Bobby? Níl. Ach tá sí faighte ag Dave Nolan. Dave Nolan ag dul na nguaillí Dave Nolan ard agus Dave Nolan thar an trasnán. Ard imreoir an leaid seo Dave Nolan. 2-22, 1-14. Seilbh caillte, poc amach, faighte ag Bobby Power. Bobby an t-am seo ar thaobh na láimhe deise. Ionadaí eile réidh le teacht isteach do Chorcaigh, sin é uimhir 22, Tom Huggins. Seilbh ag Corcaigh arís agus ag Nathan Coffey. Nathan Coffey ar aghaidh anseo anois. Fada le Conor Ronayne. Conor Ronayne contúirteach. Glanta amach ag an gcúl báire agus ag an lánchúlaí faighte ar ais ag Eoin O'Gorman. Preabann slite fad na talún gur féidir leis breith uirthi arís. Agus liathróid mhór ard tite beirt as Corcaigh fanacht ansin. Agus é fágtha ag duine, faighte ag duine acu. Stephen McHugh, amach chomh fada le Dave Nolan, Dave Nolan ar aghaidh. Ach ag an tráth seo, ró-éasca do Chorcaigh. Sin é Alfie Hennessy, Alfie Hennessy ag dul trasna na páirce. Tá an rás sin buaite ag cosantóir Chill Chainnigh, Michael Meaney. An pas ar aghaidh go Seán Corcoran. Seán ag cosaint na gcúlaí ach níl sí buailte go maith aige. Díreach isteach i lámha Dave Nolan. Dave Nolan ar aghaidh anseo anois. Alfie Hennessy ar aghaidh anseo. Stephen McHugh ag teacht. McHugh an pas láimhe amach. Chomh fada le Bobby Power, coiscéim. Ceann sin buailte trasna na páirce ag Bobby Power arís, smachtaithe go deas istigh. Tá sé seo ag Sam McCarthy agus Sam McCarthy thar an trasnán ach tá sé seo ró-éasca do Chorcaigh ag an tráth seo. Beirt ionadaí ag teacht isteach do Chorcaigh, Tom Huggins agus Tadhg Murphy. Fágann na páirce Stephen McHugh agus Sam McCarthy. Job déanta. Agus nuair a smaoiníonn tú, seachtain Dé Luain seo caite, ba cheart go mbeadh Craobh Laighean buaite ag foireann seo Chill Chainnigh. Bhí siad 12 chúilín chun cinn ar leaids óga na Gaillimhe. Rug na Gaillimhigh orthu, bhí am breise i gceist, bhuaigh Gaillimh ar deireadh le cúilín amháin. Meas tú ar bhain sé sin an iomarca astu? B'fhéidir é. Ach cinnte, drochthaispeántas anseo acu. I bhfad ró-éasca do Chorcaigh, Corcaigh ag teacht chun cinn arís. Níl an teagmháil go maith leis an gceann sin. Paddy Grace ag iarraidh a fháil, déanta go deas ag Paddy. Robáilte ansin, ach robáilte go mídhleathach ag Sean Riordan. 2 23 1 14, 12 chúilín idir na foirne. Agus 3 nóiméad nó mar sin fanta. Ceann i mbéal an chúil arís, Corcaíoch ag fanacht. Agus é faighte. Agus glanta amach go néata. Chomh fada le Tadhg Murphy. Tadhg Murphy trasna na páirce. Faighte ar ais ag Jack Tracy. Jack amach ar an taobh. Seilbh anseo anois. Titim istigh, curtha chun cinn. James Kavanagh, ach í briste amach ag Corcaigh. Is an seilbh acu arís now, raibh sé sin chun cinn lena ghualainn. Bhuel, meascán de céimeanna agus a dhul chun cinn lena ghualainn ag an gcosantóir Jack Batterbury. Mar sin, poc saor isteach do Chill Chainnigh. Agus ionadaí teacht isteach do Chill Chainnigh. Sin uimhir 18 Daniel Lawlor. Fágáil na páirce Jack Bolger. Ach críoch thar a bheith díomách le cluiche a bhí iomaíoch go maith feadh 15 nóiméad. So Joe Dowling, réidh lena bhualadh. Joe thar an trasnán. Is ar éigean go bhfuair sé bualadh bos. 2 23 1 15. 11 chúilín eatarthu. Bobby Power. An pas isteach fada le Dave Nolan. Dave trasna ó rófhada. Anois Joe Dowling. Joe thar a ghualainn. Bhfuil sí thar an trasnán? Ní dóigh liom é. Níl. Bhí Joe ag ceapadh go raibh, ach ní dóigh liom é. Ceapaim go raibh sí taobh thiar den líne sar a chas sí isteach. Tá Joe ag argóint, níl aon Hawkeye ag obair anseo inniu. Feidhmiú Tá Semple FPD. Liam O'Regan. Sin Liam na gcúlaí, scaoileann sé ceann fada isteach. Cóngarach don taobhlíne, imithe thar an taobhlíne. Tá muid sa nóiméad deireanach anseo. Is am cén méid ama cúitimh gortuithe. Thíos fúm anseo, John Bugler. Duine den maor líne. Eoin Considine ag éirí. Poc saor isteach do Chill Chainnigh. Ní raibh Rory Power róshásta leis an iarracht sin. Stop a chur leis. Tá Joe Dowling ag dul trasna chun an ceann seo a bhualadh. 30 soicind den 60 nóiméad atá fágtha anseo againn. Beidh Corcaigh le Tiobraid Árann i gcluiche ceannais amháin i gceann coicíse. Beidh Luimneach le Gaillimh sa gceann eile. Meas tú an gcuirfidh siad an dá cheann le chéile? An mbeadh Corcaigh sásta teacht anseo? B'fhéidir go mbeadh. Seilbh ag Joe Dowling arís. Joe á bualadh ard agus Joe á bualadh thar an trasnán. 3 nóiméad. 3 nóiméad go am cúitimh gortaithe. 10 gcúilín eatarthu. Seilbh ag Corcaigh arís agus ag Dave Nolan. Dave Nolan ar aghaidh. Píosa deas scile ansin ag Alfie Hennessy. Trasna na páirce anois. Seilbh faighte ar ais ag Cill Chainnigh. Agus ag Michael Meaney. Blocáilte ansin. Seilbh faighte ar ais arís acu. Brú ag teacht ó leaids Chorcaí go dtí an deireadh, ar ndóigh. Tuigeann siad sin go bhfuil cluiche leathcheannais na hÉireann eatarthu. Ceann buailte isteach, leathghearrtha amach. Seaschéim deas agus trasna anois go Michael Meaney. Meaney, osclaíonn sé na guaillí, scaoileann sé le ceann mór fada ard anuas. Rory Power ag iarraidh briseadh síos dó féin. Ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Corcaigh arís. Smachtaithe go deas ansin ag Tadhg Murphy. Isteach go hionadaí eile, Tadhg McCarthy. Tadhg agus an réiteoir ag rá go ndeachaigh sé rófhada leis an liathróid. An bheirt réiteoir inniu dian ar na céimeanna agus an ceart ag na réiteoirí gach uair a shéid siad an fheadóg, go deimhin d'fhéadfadh sé a bheith déanta uair nó dhó eile. Tá muid leath bealach thríd an 3 nóiméad am cúitimh gortaithe a bhí fógraithe anseo. Mar a deirimse i gcónaí, ciallaíonn sé sin ar a laghad 3 nóiméad. Ceann tite i mbéal an chúil, briste síos, geansaí dearg ag teacht amach leis. Ryan Cagney, ceann mór fada, meas tú an gcríochnóidh Corcaigh le scór amháin eile b'fhéidir? Tá sí faighte ag Tom Huggins. Tom Huggins thar a ghualainn, iarracht Tom a chasadh isteach, iarracht Tom go deas! An-scór ag Tom Huggins. 11 cúilín eatarthu arís. 2-24, 1-16. Tá sé ar ais ag Corcaigh ach mar a dúirt mé cheana, i bhfad, bhfad ró-éasca do Chorcaigh anseo anois. Agus tá muid ins an nóiméad deireanach sin. Fear as Cill Chainnigh gortaithe seo ag éirí arís, Daniel Lawlor. Anois, Bobby Power. Má théann sé seo thar an trasnán fágfaidh sé go mbeidh an dá chúilín déag eatarthu arís. Ní dóigh liom go mbeidh mórán eile i gceist ag James Judge. Tá foireann Chorcaí a chuir tús lena bhfeachtas i gCraobh na Mumhan ar fíor-dhroch-oíche istigh i bPáirc Uí Fhearachair. Logisticí Ceapach Choinn. Ní chuirfeá gadhar amach an oíche chéanna. Bhuaigh siad sin 12 chúilín lena 9. Bhí an aimsir chomh dona sin le Bobby Power anois an poc saor. Cé a bhfuil an ceann sin? Cúl báire ag breathnú suas, is leor é sin. Buailte go deas ag Bobby, buailte thar an trasnán aige. Agus tá 12 chúilín idir na foirne agus coicís chomh dona is a bhí ag iomáint Chill Chainnigh riamh ina saol. Iad buailte anseo, iad buailte sa gcraobh faoi 20, iad buailte i gcraobh na sinsear, é seo buaite go fíor-slachtmhar ar fad ag Corcaigh. Scór deireanach anseo, beidh Corcaigh sa gcluiche leathcheannais in aghaidh Thiobraid Árann, Corcaigh 2-25, Cill Chainnigh 1-16. Ach ní raibh an pas sin rómhaith ag Dave ach tá an seilbh fós acu. Tá faighte anois ag Ryan Cagney, Ryan Cagney ag tabhairt faoi, iarracht fhada ag Ryan Cagney, cé chomh bhfuil sé sin? Tá sí sin go deas ag Ryan Cagney. Tús maith curtha ag Corcaigh le cúrsaí anseo. Seilbh faighte ar ais ag Cill Chainnigh arís. An ruathar ansin ag Paddy Grace agus í buailte go deas ag Paddy Grace, buailte thar an trasnán. Leathchúlaí láir Dave Nolan. Dave Nolan faoi bhrú, Dave Nolan amach chomh fada le Ryan Cagney. An scór eile ag Ryan Cagney. Tá! Dara scór ag Ryan Cagney. Cor mhaith aige. Seilbh faighte ar ais ag Corcaigh, pas deas isteach. Callum Coffey ag tabhairt faoi, Callum Coffey ard is Callum Coffey thar an trasnán. Botún déanta ag Cill Chainnigh. Cúl McCarthy. Sam McCarthy á pas deas isteach don bhfear atá spás ag an bhfear lár páirce. Sin é Stephen McHugh agus Stephen McHugh thar an trasnán. Ceithre chúilín eatarthu anois. Sean Riordan. Sean Riordan ag dul ar ruathar. Tá duine buailte aige. Tá sí fós ag Sean. Giorraíonn sé greim ar an gcamán. Uillinn ghéar ag Sean. Tá sé sin buailte go hálainn ag Sean Riordan. Smachtaithe go hálainn ansin ag Callum Coffey. Coffey gearrtha thríd ar an gcúl. Gearrtha thríd ar an seans ar chúl. Cúl ag Callum Coffey! Ah, cúl den scoth! Tá sé ar ais ag na Cait. Seans ag obair scór anseo. Seo don leathchúlaí ar dheis agus bhfuil sí curtha thar an trasnán? Tá. Ag Paddy Grace. Amach anseo anois, Nathan Coffey. Fós ag Nathan Coffey, Nathan Coffey ard. Cén chaoi a bhfuil sí sin? Bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán! James Kavanagh. Ar ais go Dowling. Seo don bhuachaill. Dowling ag tabhairt faoi. Agus Dowling thar an trasnán. Slogtha. Bhfuil díshealbhú déanta? Níl. Fós ag Corcaigh agus an seans anseo anois ag Riordan. Riordan ag tabhairt faoi. Cúl ag Riordan! Botún ag an gcúl báire. O'Neill Pembroke. Robert Lacey anois. Robert Lacey ag tabhairt faoi. Buailte ard ag Robert Lacey. Buailte thar an trasnán ag Robert Lacey. Pas deas cliste amach maidir le Tadhg McCarthy. Sleaschéim ag Tadhg, cuireann sé greim ar an gcamán, í buailte ard ag Tadhg McCarthy, tá sí buailte go deas aige. Buailte sé croma. Tá sé ag tabhairt faoi chúl! Tá sí sábháilte ag an gcúl báire. Cúl báire an cosantóir.